Ay no nga laaɓi. Laaɓi. Ay na fembike laaɓi ka. Fembi. Il s'est lavé. Vas-y. Non, c'est bon. Ousmane, acca hakke non. Fembo. Acca hakke non. Ɓay ko immore ɓaawo ɗo. Imma ton. A téléphone ɗo. Imma ɓaawo ton. Ko faɗma makki ɗon. On jaaraama. Jam tun. On va marquer la pause. Ah, yette bari jo, ɗuuɗi yeeso. Jaɓataa ko yeeso ngo yi'e. Eywa, ɗum no yurmini. O jaɓataa. Neene makko gerayɗo haron ko o jaɓataa. Siko. Ko Ousmane soppanan ɗo. Soppu ɗo. Ousmane, ittu jungo ngon mi. Ittu jungo ngon femba ɗum on. Wattu paɗɗe. Oui. Armen. Wow. Ɗum ɓe lalli cumi tana murun ɗo. Annee lan maaroji ɗin. Koto Usman, diga, hara jaɓaali tuunaande kan nan. A nani? A nani? Ay, ɗum ɗo, ɗum ɗo goso. Jaaja, ani ko amen halfini o. Ɗo men alani mo men naɓo ka laptan. Sako amen a dankanto men mo. Hi? Ɓurta dankaade. Ɗum ɗo, gosorta nan. Ñiije ɗe a nani? Ça fait plaisir. Mesdames, Messieurs, c'est ça aussi le rôle de l'ONG. Assistance humanitaire d'urgence. Waaw, ko Ousmane, ko maaro maa kon ni nan. A nani? C'est bien changé. Alhamdoulilah, il s'est lavé. Et merci à tous les partenaires de confiance. Assistance humanitaire d'urgence, rien n'est impossible chez nous, hein. Et on va même TikToker tout à l'heure. Bisous.